Baru tolongin kamu ngegampar. Napas gua sampai Senin Kemis bukan ditolongin. Senin Kemis, Selasa sama Jumat juga. Baru mahal. Waduh. Ini remnya blok begini nih kenapa kalau begini, Mat? Apa karetnya apa kagak bagaimana? Anginnya kurang. Ya, makanya. Nah, pegang dulu. Dikata mbok. Lo gitu apa? Sekarang kata dukun, katanya kita makan duku kata setahun satu. Kalau setahun satu apa kapan habisnya? Mendingan kita makan semuanya, kali-kali aja kita jadi perawan lagi. Untung kita ketemu dukun. Ayo katanya ketemu dukun. Ya kita udah kagak enak. Ya, karena umur siapa tahu kita jadi muda lagi, jadi cakep lagi kayak bidadari. Dukun yang pahit banget ya. Kenyang amat nih. Ini bakal beres, nggak bakal bisa lihat tempat tidur. Masa kagak habis apa sejam kita makan. Untung mama nggak tahu ya, itu nggak tahu. Kalau kata tahu dipinta kita kan kehidupan cakep bakalan. Katanya kalau orang makan duku banyak-banyak tak ngompol. Biarin, yang penting duku habis kita jadi cakep. Baru tolongin kamu ngegampar. Napas gua sampai Senin Kemis bukan ditolongin. Senin Kemis, Selasa sama Jumat juga. Baru mahal. Waduh. Ini remnya blok begini nih kenapa kalau begini, Mat? Apa karetnya apa kagak bagaimana? Anginnya kurang. Ya, makanya. Nah, pegang dulu. Mungkin ini kalau ya, bego. Goblok, bukan pegangin. Nanti gua pede bisa jalan sendiri. Ini bukan apa-apa nih. Terpaksa tadi selitin diantarin pakai motor dah. Orang kata janji lu sore. Ayo nomor itu. Ah, belum sempat. Janji sih tinggal janji. Kalau ini belum sempat, banyak kerjaan nih. Gua lebay ini mah gua katok kontal ujiannya lu. Udah hampir mati gua kagak. Lu janji lu jadi mentah begitu. Emang gua mentah? Kalau ini belum kelar, ntar sorean dikit dah. Sore lagi maghrib, tolol. Udah kagak sekolah. Nyari apaan itu? Pet gua mana sih lagi? Itu pet. Udah nih janji, makanya orang kalau janji, kalau pagi nggak bisa sore. Nah, ini kan janji lu sore, gua kemarin sore. Sadar dong, kembali sadar, tinggal dikit lagi nih, tanggung, tinggal dikit lagi. Janji tinggal janji, kalau belum sempet gimana sih? Gua kurang sadar bagaimana, pagi iya, ntar sore. Lah kalau sore kagak juga, Pak, sadar gue hilang, Mat. Sorean dikit. Sorean mana hari, sekolah udah tutup. Kesadaran dong, kesadaran. Ini pakai ngajarin lo. Sadaran sadar kurang sadar bagaimana? Udah diajarin. Ntar deh, sore dah. Lu dari pagi itu juga nyampe kayak itu ya gini lu airin kembar air kepelak orang lu berarti lu. Lain lagi, lain lagi. Lain lagi bagaimana Nah, begitu nah. juga. Yang itu digantung udah. Makanya bengkel lu sampai mampus gak bakal laku lagi. Kerjaan nambel orang bukan ditambel, dinyot. Kok perih ya? Ya, terus aja lain mata lu. Coba Hah? tiupin. Yuk. Saya yang ditiupin. Hah? Saya. Lu. Terus perih. Mulut lu tape. Jangan bercanda ini, gua buset. Nih, bener, si Titin malah banget sama gua nih ya. Cepetan terus ah. Buset, tinggal buset ini belum kelar ini. Itu dari tadi ini lagi lu gosokin, ini lagi lu gosokin. Itu doang lu gosok-gosok. Penyok, penyok. Penyok nih. Banting nih, banting nih. Banting mas sepeda gua. Ayo banting kalau gua. Mat, mat, mat. Sepeda jalan sendiri, Mat. Lu liatin, Mat. Gua denger rame amat sih, ada apa sih? Nih, Nih, Mak. Ada apa? Nih. Janjinya. Janji apa? Udah mikir mentah aja. Apaan? Janji pagi katanya nggak ada waktu Bang Mali lagi ngerjain ini, ntar ya sore. Duitnya udah kasih belum? Tanya tuh si Mamat. Belum, belum. Belum. Segitu ributnya, kecuali lu udah kasih duit boleh ribut. Ini belum. Ya, tapi- Pokoknya di sini duit dulu, baru bisa keberes. Logo tuh kantong begitu banyak kalau ada duitnya. Nggak percaya? Gak. Nih, liatin apa nih? Mana? Apa lo? Jari tangan. Ya percaya tuh, pok kerjaan itu dibayar, masih nggak percaya sama Pak Lurah. Ini tanggung Bukan nih, begitu. Si Mamat ngerjain ini kan udah duitnya. Kita kan perlu duit buat beras, buat makan. Kalau ini nggak ada duitnya bagaimana dikerjainnya? Ini kalau orang datang gimana? Orang datang. Ya tapi kan dia janji kalau nggak sanggup dia bilangin dong. Bilangin dong duitnya dulu. Udah gue bilang duitnya Ini dulu. panjerin deh, 10.000. Tuh kan udah dipanjerin. Berapa kek? Ibarat apa-apa kan kalau dipanjerin orang jadi pegang janji. Baru nemuin bengkel kerjanya belum, duitnya udah duluan. Jelas dong. Orang yang suka makan duit, orang banyak matinya melintir. Di mana lagi tuh? Apaan? Lu ada receh nggak 1.000? Ada. Ya, Nih. itu aja pakai dulu. Enak aja. Nih, 1.000, kembali 5.000. Kok jadi banyak kembalinya? Udah biasa kerjanya, Mat, Mat, Mat. Bisa bukan apa-apa ini. Dikit lagi nih, Bang, tanggung Bang Ini dulu, Ini tergampang. dulu deh. Ini sih cuma bannya doang kan? Sekarang gini lah. Apa Sekarang sih? gini lah. Kalau ban barangkali bisa gue tiup. Coba apa Asal- sih? Nih, nih, Po. Apa Nih, ini sih? nih, Apa nih. Yang mana, yang mana? Eh, mana ini, Po, nih, Po. Nih. Nih, nih, nah itu. Nah. Ini. Iya. Eh. Nih, ini nih urusin nih. Lurusin apa kalian nih? Ini berarti anak lu kerjanya nggak sungguh. Enak aja. Oh, Aduh, udah mayakan lagu dah. Dari mana jalannya gua nggak bilang. Tahu kayak kodok. Apaan sih yang diketawain? Tahu. Biasanya memang orang suka bercanda, Pok. Mak, makanya emak jangan terlalu deket sama ini. Gua deket apa orang dia ngedeketin? Kemana Pak Titin? Itu kempes janjinya pagi. Sekarang pagi si Mamat nggak ada waktu ya nggak apa-apa. Katanya sore. Saya balik kemarin sore. Apa Kempes? Kempes. Gua lihat nggak kempes leh. Periksa PRT. Tuh, kenceng tuh. Bayangin yang mana tuh gue juga bingung yang kempes. Kenceng. Kenceng, Aduh, kenceng ya? kenceng. Nggak kempes. Kagak. Ini nih, itunya tuh rem yang jebol. Iya, lawan bannya juga. Lawan bannya melembung juga leh. Ya kalau jadi sih melembung bener. Apa sih Pak RT diketawain begeli begitu? Biasa kan. Bibirnya kayak tomat, bibirnya kayak tomat. Apanya? Bibirnya kayak tomat. Ini remnya. Tomat. Rem. Udah deh kerjaan. Mat cepetan mat, cepetan dua Mat. nih. Anu Apa, Titin Teh? tuh, Titin sama sekolah itu kan. Iya, ntar, Nih. ntar sore saya Oh, ini kerjain dia, Pak RT. Bukan mau ke rumah temennya. Heeh. Tuh. Dulu. Ini Duit. Mm-mm. Duit. Mm-mm. Udah bagi duit. Ini belum. Ya daripada ntar dulu, ntar saya ganti dulu kemurahan ntar. Kagak enak saya kan, kan. Kata si Titin katanya saya main-main, Pak RT. Udah duit. Hah? Udah duit, Mak. 5.000 kan? 500. 5.000. 500.